ära rabele. Ma saan aru, et lehmamask on veider, aga täna peab see olema, nii et tuleb ära kannatada, rääkis jõuluvana põdrale. Mardisandiks käimisel on selline komme, tuleb ennast maskeerida, mõistad? Vaata teisi, kõik on oma maskiga rahul, osutas jõuluvana põtradele, kes omakorda jõuluvana vahtisid, just nagu 3 koomikut, kes päris täpselt aru ei saanud, mida neist tahetakse. Näed, mina olen samuti maskeeritud, mantel tagurpidi, habe punane. Meie peame ennast eriti hoolikalt maskeerima, sest meid ei tohi keegi ära tunda. Meie sandi missioon on salastatud. Ja kuna meie seas pillimeest ei ole, siis on nii, et samal ajal kui mina laulan, jõnksutate teie päid ja lööte jalaga takti, sest siis oleme kollektiiv, nagu sandi ansambel, mõistate? Lisas jõuluvana, kui oli ettevalmistused lõpetanud. Kes seal ukse taga ometi nii kaua kobistab? Uuris Taat pika laua ääres piipu sättides. Mardisandid, vastas Eit lõnga sikutades ning vardaid välgutades. No mis asja nad seal nii kaua kohmitsevad? Koputagu uksele ja hakaku asjaga pihta, ütles Taat. Anna nüüd santidele aega atra seada. Suur ettevõtmine, tahab ikka harjutamist ja ettevalmistamist, ütles Eit. Atra, on aega sättida terve talv, aga etteaste võiks ukse taha tulles juba valmis olla, ütles Taat. Mäletad, kui noored olime ja sina esimest korda meie pere tallu santi tulid tegema? Sul oli nii kole mask nagu kodukäija, pidin ennast lolliks ehmatama, ütles Eit. Mul ei olnud üldse maski, ütles Taat. Mina siis veel ei tundnud sind, esimest korda nägin, ütles Eit. Aga näed, kui uuesti nägid, siis olid ehmatusest üle saanud, nii et kõlbas küll naiseks tulla, ütles Taat. Aga võib-olla ehmatasingi lolliks, kes sedagi teab, ütles Eit. Sügisesed tööd on tehtud, tubaste tööde aeg, saad ehk sellegi teada, ütles Taat, popsutas piipu ja kummutas õllekappa. Et tubased tööd tehtud saaksid, siis ehk ei peakski seda teada saama, ütles Eit prille sättides ning varraste vahelt sündinud sokki käte vahel venitades. Laske sisse mardisandid, mardiküüned külmetavad, mardivarbad vaalutavad. Astuge tuppa, mardisandid, ütles Eit, kui oli ukse tervituseks avanud. Ega sa ometi nüüd neid sarvi kandvaid hobuseid ja karusid tuppa taha tuua, ütles Eide selja taga pärani silmadega Taat. Päid nõksutavaid ja jalaga takti löövaid hobuse, karu, soku ja lehmamaski kandvaid ning õlgedest kübaratega mardisante uudistades. Oh ei, nemad on lihtsalt rohkem saateansambel ja hea meelega nõus õues ootama, kui ehk natuke heina ette saavad, ütles põdramaskiga jõuluvana eeskotta astudes. Punane, habe ja valge mantel. Mis komejant see siis nüüd on? Kas see on nüüd siis see 2 ühes, et mardipäeval võtad kinke ja jõuluajal annad kinke? Kas see sarvedega loomarahvas jõulude ajal hoopis saani ei peaks vedama? Ütles Taat, kes jõuluvana hetkegi kõhklemata ära oli tundnud. See on ju väga tore, kui põdrad mardipäeval viljaõnne ja jõulude ajal kinke toovad, püüdis Eit Taadi otsekohesusest tekkinud olukorda pehmendada. No jah,
Mul lihtsalt tuli vastupandamatu tahtmine ise häid soove soovida ja ükskord ometi ise mõni kingitus vastu võtta. Juba mitusada aastat olen soove ainult vastu võtnud ja kingitusi ainult jaganud, tunnistas õlgkübarat peast ära võttes kimbatusse sattunud jõuluvana. Astuge aga tuppa jõulumardi vana sant, ütles selle peale Eit ning juhatas jõuluvana laua äärde, kus liha, kartul ning sepik Mardi santi juba ootasid.